Rahayu, Panyai. Yén suku madan tegteg. Kaping pertama, Agung ring Tedung. Baler Inpres. Sampun kénten ring Balai Banjar. Jantas ring Taman Sumatera. Sampun Agung ring Balai Banjar. Inggih, amunika atur titiang, suksma. Ya, ngapain dong? Mangkin durus malih sareng kalih. Mangda tidak sesuai. Masuk. Margi, margi, ampun. Mriko, mriko. Atau insanan menika? Lho, gini nih. Nggih. Tapi cakep. Oh, niki nih. Ada. Sunat mantep, Mang. Apa deh? Nggih. Kunci deh, kunci. Balik, balik. Balik. Daging nawegang titiang majeng ring para pangiring sami. Kawan, sané tiosan ring mriki. Mangku bayu kene unang-unangan. Eh, kar jepun. Omong-omong, Ratu Bayuni. Nggih. Ampun. Dua caru persilan sampat nah, riwekas. Yo, katanya. Nggih, nggih. Pelungan nih. Nggih, nggih, nggih. Mangda rahayu ya panjak sareng. Rahayu panjak. Yén suku madan tek-tek. Ini ledang mungkin. Kenapa? Ledang mungkin. Tangan, nggih, tangan, nggih, bisa. Pun, pun iling. Onang-onang ane. Nah, pidaging nawak titiang matur, Raja Ratu sinareng sami. Kaping pertama, sinampura riyin. Adat ring Bebalang, banget ngaturang parama suksma majeng ring Ratu sinareng sami, riantukan ring galah mangkin sampun prasida ngiring Ida Betara tapak iriki ring ajeng natar Ida Betara Sakti ring Pura Dalem Sinapati. Riantukan sapunika, ledang panyangga ngreragenah iriki ring ajeng, sampun sapunika majeng ring angga paduluan sinareng sami. Ledangang ngreragenah linggih iriki ring kaler kauh, sakéwanten sinampura makereb aduk langit puniki sinampura pisan, duaning kawéntenané kadi asapuniki sampun sinareng sami sauninga. Ledang raka rai saking Pulosari sareng sami, titiang pinaka angga adat iriki ring Bebalang nunas geng rena pangampura, indik daging kawéntenan, sapisanan majeng ring angga pecalang sami, taler tunas titiang ring sisi kauh. Kadi asapunika atur titiang parama suksma. Gedé amat main atuh. Ini muda-mudi. Semakin mendung tapi tak berarti. Tapi kan wénten bintang. Ngayah kalian. Thank you. Thank